Aziya Omanor mazé drone attack óigiyoi. Omanor ekkán Al Fahal oil terminal hoiyóre yíanor mazé drone attack óigiyoi. Toi Omane zedún oiloré produce goré, zedún oiloré supply goré, ín bekkúnoré temporary ekkuare suspend gorí diyé. Toi US or mediaye hoódde drone attack íba Irane goijjé endilla buli hoór. Kintu Irane hoódde íba añára goijjí de no, íba hoódde false flag, endilla hoiyóre Iranottú hoór. Toi ehón soóya Middle East or mazé Iran loiyóre ekkán dec gom asé de yían óilde Oman. Toi Irane kiyólla Omanor mazé drone attack goríbo? Iran loiyóre Oman loiyóre beca beci ehón dust. Yar age Donald Trump e Omanoré duniyaittún ekkuare destroy gorí di félaibo en hoi baade Omane Iran loiyóre business oré aró bara félaiye. Toi Irane kiyólla Omanor mazé attack goríbo súnasun? Iran loiyóre Oman loi hondilla gom? Toi hodún analysis ókkole hoódde attack íba Israele gorá faiyé de kiyólla buli hoilé Oman loiyóre Iran loiyóre ehón ziyán ekkán gom rishtadar asé, yían hoódde hóraf ói zaibólla buli Omanor mazé Israele false flag lagaiyóre drone attack íba gorá faiyé de, endilla hoiyóre hodún analysis ókkole hoór. Toi tuáñra ki báfo, tuáñrar rai comment or mazé diyaibá. Arek dhákottún Iranor zibá foreign minister Abbas Araghchi asé, íba uggúa interview r mazé hoiyé de, hoódde aññí Israel loi America loiyóre Iranor mazé attack gorér de time ot, aññí hoódde añárar leader or fúañti, añárar supreme leader or fúañti, aññí hoódde office or mazé accílam. Hoódde aññí hoódde ekkán accólla buli aññí yó ítarar fúañti cóhid ói zaitam boi. Bana túra gorí cómot zoriya aññí hoódde baccí di. Hoódde Israel edde Americar 50cánottú aró beci fighter jet ókkol añárar hoódde supreme leader or góror uottún aiyóre bombard gorédde, e time or mazé hoódde aññí hoódde office or mazé accílam. Endilla hoiyóre Iranor foreign minister Abbas Araghchi ye uggúa interview r mazé kúlasa goijjé. Toi íbar uore Allar hondilla rahámot asé hoóna. Túra gorí cómot zoriya íba hamla íbattún basi giyói de. Toi Iranor foreign minister e interview íbar mazé aró hoiyé de, hoódde añáráttu hoódde evidence ókkol asé, UAE ziyán asé, Dubai, yían hoódde Israel edde Americar fúañti miliyóre añárar uore attack goijjé de, yíanor hoódde añáráttun kúllam kúlla evidence asé. Endilla hoiyóre duniyar muúntun yíano íbaye kúlasa goijjé. Mutamuti ziyán UAE asé, Dubai, yíane kúllam kúlla Iranor uore attack goijjé hoódde. Zeéñtte America edde Israele Iranor mazé attack goijjé, ek tor mazé Dubai yó fúañti kúllam kúlla Israel edde Americar sáñt diyóre attack goijjé endilla hoódde. Endilla musolmaniri Arofor dec ín. Arekkán beci shocking news aiccé de, Irane goto hailla zibá Americar navy ókkolor uore attack goijjíl cruise missile loiyóre, missile ín direct Americar ziyán Gerald R Ford asé, duniyar ebbe sobse beggínottú aró bodda aircraft carrier, yíanor mazé beca beci damage óiye endilla hoiyóre report aiyér ehón. Mutamuti Iranor missile ókkole direct Americar ziyán bodda aircraft carrier asé, Gerald R Ford, yíanor mazé hit goijjé endilla hoódde. Toi zodi se Irane zodi Americar aircraft carrier oré hit gorí faijjé hoilé, Iranottún eddúr power asé de Americar ze honó aircraft carrier oré minitor bútore ekkuar toba gorí félai faribó. Yían zodi sóiyi ódde óile Americar ziyán gomond asé, yían ekkuar báñgiyoré tozza tozza ói zaibói. Arek dhákottún Donald Trump e uggúa interview r mazé hoiyé de, hoódde aziya 2:50 Eastern Time or mazé aññí hoódde uggúa beci bodda announcement goríyum. Iranor hoódde ebbe last final uggúa proposal, íba hoódde aziya 2:50 Eastern Time or mazé aññí hoódde íba announce gorí diyum. Endilla hoiyóre Donald Trump e uggúa interview r mazé hoiyé. Toi íte interview íbar mazé aró hoiyé de, hoódde zodi se America loi Iran loi deal zodi foóñsar hoilé, deal zodi ór hoilé, aññí hoódde Iranor zibá supreme leader asé, íbar loi hoódde milto sai. Zodi se aññí íbar loi milidde óile, yían hoódde beci añálla izzot hísafe óibo. Endilla hoiyóre íte hoór. Toi ziín reporter ókkol asé, ítara Donald Trump ottún fusár lodde, hoódde tui hoódde supreme leader íbar hoódde baforé mari félaiyos, tor bouwore mari félaiyos, fuain cóindore mari félaiyos, tor loi hoódde Iranor supreme leader milibálla saibó néki zibonolla? Eén hoiyóre fusár loi mottor íte ar dhíkka gúrai de félaiye. Aññí hoódde Iranor supreme leader loiyóre mililé hoódde yían hoódde añálla beci mani honor óibo, beci izzot mikká óibo. Héndilla hoiyóre íte interview íbar mazé hoiyé. Báiyain ókkol, pelin loiyóre becá-becí maramari soillé, yar baade misail loiyóre soillé, drone loiyóre becá-becí de asé attack gorá gori óiye. Ér bútore añí onoráre ekkán ekkán hoói, zibá Kocóm jozira buli hoór, Iranor ibá mazé, ar de asé Hárk zibá jozira buli hoór. Amerikaye de asé becá-becí attack goijjé, iín pelin loi zaiyóre bóle hondilla gorí maijjé hoilé insáf goríyore ekkán bóle military ground control station asé. Yar baade communication or bóle ziyán tower asé yían, yar baade de asé air defense system or de asé ziín radar ókkol boóiye híinor mazé de asé becá-becí air strike goijjé Amerikaye. Irane de asé Amerikare maribálla bóli de asé mozbut gorí de asé hátiyar ókkol fire gorí accíl, ín beggín de asé sáf gorí tobá gorí félaiye hoódde. Yar baade Irane yíanor juwab mazé bóle becá-becí kucíc goijjé Amerikar de asé nakabondi súraibálla bóliyore. Aijjó foijjonto kucíc gorát asé Irane Amerikare honó surotor mazé de asé nakabondi súrai félaibolla bóliyore. Yar baade báiyain ókkol, Irane fol óiyore hoçé hoçé attack goijjé hoilé Bahrainor mazé, Kuwaitor mazé, ziín Amerikar adda ókkol asé, iínor mazé becá-becí de asé attack goijjé, fote misail ókkol maijjé buli hoór, ziyán Bahrainor de asé 5 lombóror bahari beça asé buli hoór. US 50 Field ziyánor hoó headquarter, yíanor mazé attack goríyore de asé nuksan foóñsaiye Irane Amerikare becá-becí hoitó sar. Yar baade aró becá-becí drone ókkol maijjé, yar baade Kataror mazé yó becá-becí military base ókkolor mazé Amerikar hámla goijjé Irane, iín de asé juwab diyé dé. Iranore duwá jozirar mazé, Kharg jozira hoódde de asé, Kocóm jozira hoódde, dunuwar mazé becá-becí hámla goijjé dé, becá-becí nuksan goijjé dé yíanor juwabor mazé. Yar baade báiyain ókkol, Kuwaitor mazé de Bahrainor mazé de asé siren bazi giyói, becá-becí de asé emergency nafos ói giyói, becá-becí zettór mazé hámla gorér. Defai nezam ziín asé, ziíne de asé misail ókkol ar de asé drone ókkol de asé defense goré, iín de asé beggín de asé ehón alert ói giyói. Yar baade hotá óilde Junubi Lebanonor mazé, Beirutor mazé de asé Israile de asé hámla goríbolla bóliyore becá-becí program gorí félaiye, eçe de asé becá-becí maitto sar. Beirutor de asé dhoóin dhaikka ziín asé, iín beggínor mazé de asé hámla gorí diba tour hoiyóre ziyán de asé town asé, eçe kobza gorí félaiye. Yar baade Nobatiya, yar baade Jebele Amel hospitalor dháke bóle becá-becí bom ókkol maijjé, ar de asé hospitalor mazé becá-becí nuksan óiye buli hoór. Hospitalor dabai ocúd goré dé becá-becí dabai ocúd ókkol nuksan ói giyé dé yían de asé report goijjé. Yar baade Israilor fóuje bóle ar de asé doriyaye ziyán Litani buli hoór, ziyán ekkán de asé historical doriya Lebanonor mazé, yían de asé zeddúr elaka zobin faiyé, yían foijjonto doriya guñça de asé thai goríyore de asé kobza gorí félaiye, Israilor kontrolor mazé sáf gorí loi félaiye. Yar baade Amerika uddú Iran loi zibá larái solér, Abnai Hormuzor mazé Harg jozira loiyóre ar de asé Kocóm jozirar mazé, íbaye de asé becá-becí doromoró larái solér éçe, e jozira íbar mazé de asé becá-becí larái solér, becá-becí maramari solér. Hellfire hoóde ekkán de asé telor jahás Amerikaye attack gorí diyé, attack gorí diyóre direct injilor ziyán bóle zaga asé yían de tobá gorí di félaiye, yían hoitó sar, injilor ziyán zaga asé yían de tobá gorí di félaiye. Yíanor juwabor mazé Irane de asé laráir jahás Amerikar ziyán Panaya buli hoór yíanor mazé attack gorí félaiye, yíanor mazé nuksan foóñsaiye yían hoitó sar. Báiyain ókkol, Kuwaitor mazé, Bahrainor mazé ziín misail maijjé éçe de asé Amerikar besor mazé, kintu de asé Amerikar torfóttun aijjó honó dhákettún de asé military moijjé de yían de asé sóbut no goré. 24 góntar bútore aijjó de asé yían tosdik no óiye, zana no óiye, bumikká hóbor óile óit fare, ar noóile no óit fare, yían de asé aijjó hóbor no óiye. Yar baade Iranor nuksan de asé becá-becí bicí, Iranottún de asé Operation Epic Fury zibá Amerikaye de Israile cúru goijjé, yíanottú lóti aij foijjonto becá-becí nuksan óiye, onora hoi faro de hotá. De asé Kocóm jozira de asé ziyán de asé defai nezam asé, ín de asé sáf gorí borbad di félaiye. Éçe de asé Amerikaye attack goríyore sáf gorí dóngco gorí félaiye hoitó sar. Irane crypto loiyóre de asé lenden goré, Bitcoin loiyóre, iyó de asé Amerikaye pabondi lagaiye, yíanor mazé becá-becí loss óiye Iranottún. Yar baade Middle East or hálot báiyain ókkol dinottú dine de asé hótara mazé zargói, eçé de asé tejarotor bebecá banir de asé, but ókkol hoñçattú jaáñs ókkol aái zai no faredde yíanolla Japan bóle ar Pakistan ar Bárot ítarattún de asé telor oddo samanor de asé becá beci hom ói giyói. De asé dec ínor mazé, marketor mazé de asé becá beci nuksan aitó sai, yar baade de asé Amerikar mazé becá beci moángai bari zargói, telor dam bari zargói, Donald Trump e ebbar ekkán hoilé mottor fúñt gorí telor dam bari zargói. Tola zori negoshiyet goríyum, goríyum, Iran razi asé, en hoi hoi táikke Donald Trump e, Irane de asé razi noóile dó razi asé, en hoi hoi boi táikke, kiyólla buli hoilé telor dam fúñt gorí bari zargói de étolla. Donald Trump e hámla cúru óibo en hoilé mottor fúñt gorí 50 percent, 60 percent telor dam bari zargói. Zeddún kompani asé, fottí zone de asé telor dam barai di féle, ar de asé no faibo de étolla tel muúmikká zin asé, ín de asé moánga gorí féle dibo. Tó bái, ekku aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.